Yawqgar navluf jawrluf-eu aqduimaf aqkaqzaq maernmr yawqghaq navluf-anr, Yeqsur Kali tsawrmyanr mawf nae nuisar of lur laer dawqcawq puq ma. Iqnan laer nya aryaq-anr keuvni, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef bidaef keuv naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Aqmeq. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr yawqjawr navluf ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Heu yawkaq-anr tserbymr tiqbymr-euq garkawv ghawqmya ghaq ngaq-anr narhaq lar-euq mae arlawq. Tserbymr tiqbymr aqjox ghae-eu saqlaq deuq-anr yabif-a laer, aqjox ghae deuq-anr yabi dzaq laer tov ghae-eu narhaq lar-euq mae arlawq. Teu-eu baqdanae Facebook pawnae ngar sanqbof bof khof naeq-eu maqghaqler nya arlawq. Dawrcoeni ya aer nar, sanqbof bof khof naeq-eu maqghaqler nya arlawq. Dawqpae jawr nae ma-awr nar saqbawr-anr nuir-awr laer ya aer nga arlawq. Hawqjeq-aer bae tiqkawv lawr nuir nae Jarlif pan taq-anr nae ja sawr-eu laer maqngeur nar, sanqbof bof khof naeq-eu pawnae ngaq-anr maqghaqler nya arlawq. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, ngaq nae sanqbof bof khof naeq-euq khoer tiqdeuq aqnav maqghov shaw nya arlawq. Sanqbof ghawqmya par anr-eu mirnae lawr, maqghov shaw nya arlawq. Teumirnae ovlaeq gar khawf guv mir-a. Dzeur yaf-euq 2021 ngae khof, tiqnan ircuf ircuf-aer-euq tserbymr tiqbymr-euq garkawv ngaeqngaeq-aer ghofdav-euq naqba 12-anr keuvni ghofdav taq le. Khoerdeuq dawqtawvluf narhaq-euq yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqdui dui mya narhaq naeqlaf-euq arlawq. Dawqtawvluf laer maqngaeq kuf jir nya nae maqngeur nmr-aq, ircuf tsaqtsaq ni Jarlif anr-eu lafkhoer, Jarlif ardeuv tserbymr tiqbymr garkawv nar maqgui jircoer-a. Aerkhawf ni, kar-awr nmr-awr nae, ma-awr nar kar-awr nmr-awr laer aer nga nae, tserdov-awr nae, aqyaer huiqdeuq tserdov-awr nae ngar ngaeqtaq-euq ma arlawq. Khoernar, tiqnan ircuf ircuf laer 12 hmq ghofdav-euq baqdanae, 12 hmq lof, 12 bymr lof, yawmuiq-aer maqnarhaq-euq deuq nar, aqjeq ghovnya ma laer aer-eu khawf ni, ghawqmyani gateq-euq mae arlawq. Teumirnae, 12 hmq khoer tiqpov taef-aer par yur uiq ghae-awr nae, tiq hmq taef-aer nyaef gawf ghae-awr nae, ciqnmr khof, khof shuif lafkhoer tiqpov par ghofdav-euq ma arlawq. Nyaef gawf ghae-euq khoer nga taq laer ngeur nar, ngaq nae tiq nyiq smr oeq ngaq kof siq yaef ghoeq tser tser tiq tser nyiq laer ngaeq ghae-euq khoer-aq, lavgawf ghae ngae-aq naqliq nyiq laf byan mae arlawq. Teumirnae aqduimaf aqkaqzaq tiq ghaq Miqyaer-euq dawqkawq-anr caqcaq-aer laqkhaq maqcaer-eu deuq-aq, naqliq nyiq laf narhaq-euq maqawf-a arlawq. Narhaq-euq jawr-eu law maqsiq arlawq. Aerkhawf iqnan ngar aerkeuv mawf-eu-aq, yawqghaq navluf guiqlanq huiqmya laer ngaq nae ngaeq-euq tserbymr tiqbymr deuq-anr khawf, yawmuiq narhaq naeqlaf-awr nae dzawgeuf mirnae, ngar khawf laqkhaq caer mir-a laer Miqyaer khawf nuikhanr shir taef laer jan ma. Tserbymr tiqbymr-aq, khoerlof-aer khoerghaq-anr bif heulof-aer deuq-eu bif laer ngar maqmaeq taq. Aerkhawf Miqyaer-euq Jarlif-anr nar heulof-aer anr nga laer, heulof zmq tsaq nga laer aerkeuv taq ma. Taqmeuq pawjawr-eu aryuif maqsiq, saqlaq ma maqsiq, tiq ghaq jir tserbymr tiqbymr teu sanqbof nae ghofdav naeqlaf laer ngaq-anr aerlaf taq-awr jav nga arlawq. Sanqbof nae nar, sanqbof nae nar ngar maqlav uiq taq. Sanqbof jir maqbof uiq ni, Jarlif-anr taef-aer haw nae ngaeq taq le nga khoer, naqba tiq nae 12 keuv khoer, sanqbof tawv maqbof dov ni de, Jarlif taef-aer haw nae ngaeq taq le. Teumirnae sanqbof maqbof uiq taq. Aqkar Sanqpaq Miqyaer aryamq bifnaeq-aq nar, teu tiq nae 12 teu, yawmuiq paq-aer sanqbof bof uiq-awr nae, sanqbof pardmq dovlar ni khawf, janrmawf mya arlawq. Janr nar pyur loq-eu mae arlawq. Aqyuif nyir deuq guiqlanq sharcaw naeqlaf-awq laer heulof bisiq ma. Aqjox ghae-eu deuq-anr yabif la, tserbymr tiqbymr aqjox ghae deuq-anr yabi dzaq la laer, yawqkhof navluf narhaq lar mae ghawqmya ghaq arlawq. Nar ngar yawnymr nymr laer aernaeq ma. Aqjox aernaeq nga laer ngeur nar, tiq, nawr tserbymr tiqbymr bif luf-eu saqlaq teughaq nar, kakhof-eu jeq-anr za-euq, maqbyav-ir daef-eu jeq-anr za-euq, mq khoertav aqyawf-euq tsawrmyanr bofanr ler-euq laer yawduq baw-eu saqlaq yabi pyeuf mae laer. Nyir, yakhawf maqdawr, luvpaf maqghof, biqyaq maqdawr, jirbaq maqdawr, maerbyav maqdaq, pyurshuir maqpov jeq gaq maqgaq-eu saqlaq yapyeuf mae laer aernaeq ma arlawr. Smr nar, aqjeq nga, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr yatanq puq ni, Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer yamawr joer ni, nawq-anr sheuqmaeq naeqlaf-euq ghaq, khoerghaq jir nawq-euq saqlaq pyeuf-eu baqdanae, khoerghaq-anr jir bif-eu tsaq mae laer. Oeq nar, nawr nymq-mr Kalizaq armur aqgeu mur-anr jawrluf le. Kalizaq armur mur-anr jawr-eu pirma deuq-anr bif-eu tsaq mae laer. Tsaq nar hageuf de, maqtsaq nar maqya hageuf-a. Khoernar, nawr davluf-eu uqduq tanqnymr teu meuq-eu saqlaq teughaq, maqngeur nar nawr bifluf-eu pirma teughaq, nawr tserbymr tiqbymr bifluf-eu liqghoer tsawrhaq teughaq, kakhof jeq-anr za maeq lor. Maqbyav-ir daef-eu jeq-anr za maeq lor. Mq khoertav aqyawf tsawrmyanr jarlar anrler taq-euq tsawrhaq maeq lor laer siqnya-eu lof-a arlawr. Mirtsaq khoertav saqlaq ghawqmya ghaq, saqlaq lor ghawqmya ghaq, mq khoertav jarlar maqanr ler ghawqmya jawr beu. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, Jarlif-anr byacaev boftaq gar aqduimaf hawsher. Maqtaq yawhuiq 7 yawzaq 21-anr nae 23 gui nar mawrlar nga. Khavjeq ghae jeq mr-euq tsawrhaq khoerdeuq saqlaq lor nga khoer. Naef taedov-euq khoerdeuq saqlaq lor nga khoer. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae dawqmaeq maeq maeq-aer can-euq khoerdeuq saqlaq lor nga khoer. Aerkhawf khoerdeuq-anr Sanqpaq Yeqsur jov-aer naeq-aq, yawhaiq jeq mr-euq tsawrhaq deuq-or laer aernaeq-aq, ngaq naeq-aer ghawq-ir-awq laer. Yeqsur-eu tsawrmyanr ghoe ghoe-aer guiqlanq dawqmaeq-euq mae ler. Maeqnya duidui mae ler. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe ghoe-aer naeq-aer taedov-euq mae ler. Taedov nya duidui mae ler. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoe ghoe-aer naeq-anr taedov-euq uqtaf, khavjeq ghae jeq jir baoq deuq-ir byaq mae ler. Nya duidui-a. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur jov-aer naeq-aq deuq-anr, yawhaiq jeq mr-eu tsawrhaq-or, Yeqsur Kali-anr maqza-euq gar, kakhof jeq maqza-euq gar, maqbyav-ir daef-eu jeq-anr maqza-euq gar, saqlaq khoerghaq-euq tsawrmyanr mq khoertav maqbof anr-euq gar, Miqyaer gar mr-euq nae-aq, arnav-aer muiq jeq mr khawf, baoq arnav-aer byaqnya-euq khawf, Jarlif arnav-aer maeqnya-euq khawf, Sanqpaq Yeqsur-euq maeqshi nar, yawhaiq mrluf ghae mae arlawr. Yawqha-anr tsaq nar yawqha nav hageuf de, maqhageuf nya gar keuvni hageuf laer tiqghaq-aer maqaer. Khoernar ngar jawrgar laer aerlaf-euq mae nar tiqghaq arlawr. Tserbymr tiqbymr nar, murcoeq nmr khawf bifnya, miqcoeq miqma-anr khawf bifnya laer, heulof-aer aerlaf-euq mae arlawr. Tsaq mae. Aerkhawf Jarlif bae yawmuir gui le nar, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq murcoeq nmr hawr-eu miqcoeq miqma-anr bif-euq nga taq ngeur nar, smr khof laf, smr khof-anr tiqpov taef-aer lavuiq mae arlawr. Murcoeq nmr bif-eu hawr-eu miqcoeq miqma-anr bif-eu gharduq-aq, smr khof-anr tiqpov lavuiq-awr nae bif-euq mae arlawr. Jarlif-anr tsaqni mr nar aer le de. Kae, Jarlif-anr tsaq maqtsaq khawf murcoeq nmr mawrle nar bif-aq tsaq taef-a. Aerkhawf tserbymr tiqbymr bif laer ngar maqaer. Tserbymr tiqbymr nar yawqha-euq ghawrmawr nae, yawqha-euq aqlaf nae, yawqha-euq kofdae nae murcoeq miqma-anr bif-eu teu nar maqmuiq paq laer ngaq noeq mya. Yawqha-euq aqlaf nae yawqha-euq mawrdo nae murcoeq nmr-anr tserbymr tiqbymr bif bif sanr-aq teu nar maqtsaq paq laer ngaq noeq mya. Heu-aq ngaq nuinoeq. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-aq, murcoeq nmr-anr bif-eu deuq jir, miqcoeq miqma-anr bif-eu deuq jir, uqduq tanqnymr nymrma-anr yurle nae damq yadamq ler-eu mae. Khoergawr damq ler-eu gar Leqwir tsawrhaq deuq hawr-eu pirma deuq nae siqsiq-anr nae murcoeq nmr-anr jov bif paq nga, miqcoeq miqma-anr jov bif paq nga laer aqyawfmaf nae siqsiq-euq mae arlawr. Khoerlof-aer durni, iqnan mirtsaq khoertav Miqyaer gar mr-eu saqlaq ghawqmya ghaq maqtsaq maqdawr-a. Yawtsaq yawdawr mae laer tsawrhaqzaq nae hawluf-eu deuq artiv heu tiv-anr irkeuv ngae maqtsaq maqdawr-a. Yawqha taef-aer dzaq-eu ghawqmya jawr-eu mae arlawr. Tiqdeuq-aq nar tserbymr tiqbymr maqdzaq peuq-eu jir jawr-eu mae arlawr. Tiqdeuq-aq nar uqshoe aer lof-aer murcoeq nmr maqnoeq keuv jawr-eu mae arlawr. Arhu Irsaqleqlav tsawrhaq nar, uqshoe aer lof-aer smr khof laf tiqpov lavuiq lavuiq-aer yabif-euq gar Jarlif-anr byacaevni boftaq gar yamawr-a arlawr. Teumirnae tserbymr tiqbymr nar dawqtawvluf Leqwir tsawrhaq jawrgar bi le-awr, Leqwir tsawrhaq nae tiqpov tserbymr tiqbymr par yurdov-awr pirma-anr yabi le mae. Pirma khoerghaq nar Sanqpaq Yeqsur Kali-anr povsanq mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq aqduimaf-euq pirma ma. ကျွန်တော် ကျွန်မတို့ရဲ့ ယဇ်ပုရောဟိတ်မင်း, maqawq nar ယဇ်ပုရောဟိတ်မင်း laer nga. Pirma sanqpaq laer kur nga arlawr. Maqanr dawq-awr nae nar, aqkar dawq aqtov kur mqtsaq pirma laer maqngeur nar, pirma nar yawhuiq ghaq, Pirzaq laer jawr-eu mae aqkaq nar. Nar leqghoer tsawrhaq laer jawr-eu mae lafov. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq lafkhoer leqghoer tsawrhaq deuq nga deuq nga nar, tserbymr tiqbymr tiqpov par yurdov-awr pirma jawrgar damq le-eu mae. Pirma khoerghaq aqjox zmq-aq laer Jarlif-anr maqboftaq. Aqjeq mirnae maqboftaq nga laer ngeur nar, pirma khoerghaq Yeqsur Kali-anr povsanq taq-euq mae. Yeqsur Kali naeq-aer daeq ja taq-euq mae. Yeqsur Kali-aq aqduimaf-euq maqbyav zarzir pirma ma lawq. Pirma, Heqbyaer sanqbof mae byacaev boftaq-euq mae. Aerkhawf nymq-mr tsercaf-euq saqlaq ghawqmya ghaq, ngar pirma le laer aer-awr nae tserbymr tiqbymr maqmr jir ghawqmya jawr-a lawq. Yamr mae nymq-mr tsawrhaq. Pirma khoer ngae khoerghaq maqngeur-a. Teumirnae aqnyir deuq-anr tserbymr tiqbymr zmq-eu garkawv cuiv aer sawlar-euq ma lawq. Aqduimaf hawghae ngae, aqduimaf bifluf-eu tserbymr tiqbymr bifluf-eu saqlaq teughaq kakhof jeq-anr za-euq saqlaq mae laq? Aqduimaf bifluf-eu saqlaq teughaq sanqpaq nyiq ghaq-euq zaqkhav geufluf lar laq? Aqduimaf hawnya-eu loq mae nymq-mr sarkaq nar. Arhu lof-aer leqghoer tsawrjeuq tiqjeuq taef-aer duqtanq nymr bimr laer Irsaqleqlav tsawrhaq lof-aer ghae-eu artiv maqngeur-eu mirnae, nymq-mr sarkaq nar ghawqmya gar irbyav ghae-awr nae Kalizaq mawr ghawqmya gar jav-eu baqdanae ymqjeq mqkawv jir beugar sawr-euq mae. Teumirnae aqduimaf Jarlif-anr tsaqni aernar, uqshoe aer lof-aer, nawr bifluf-eu, nawr tserbymr tiqbymr bifluf-eu saqlaq teughaq kakhof-eu jeq za-euq yawduq baw-eu tsawrhaq yabi pyeuf mae. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, ngaq nae ngaeq tmr-euq gar narhaq-awr nae ghaq yurgeuf naeqlaf deuq-anr khawf guiqlanq huiqmya. Yawqha-anr bae ghaq maqza nar, yawqha-euq gharduq gardanr maqtsoeq nar, maqnarhaq-awq ghaq. Siqnya-eu deuq gharduq, ghovshaw nya-eu deuq gharduq ngaeq maqngeur. Maqsiq nya-eu deuq gharduq, maqghovshaw nya-eu deuq gharduq ngaeq-eu ma. Teumirnae maeqhu paw khawfni aqduimaf yawdaef khar yadaef-euq khoerkeuvni, yamr paq ghae ghawqmya jav, yangaeq paq ghae ghawqmya jav, yaqtmr paq ghae ghawqmyani jav. Jaceuq sanqbof bof-eu saqlaq nga taq ngeur nar, shir-eu shir-eu lawrkhmq lawrgawv-anr gawv-anr ya ir khawf maqya shirni yadaef mirnae, Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr bidaef naeqlaf-euq mirnae, shir-eu jeq-euq aqlaf-anr maqav naeqlaf-euq mirnae, Miqyaer-euq huiq-eu gar garkawv aqcawq-anr ya jamaeq nga siq laer aer-eu mae. Teumirnae aqduimaf-anr Sanqpaq Miqyaer nae bidaef naeqlaf-euq mirnae, maeqhu paw jir Miqyaer yawmuiq garkawv maqja jircoer-a. Miqyaer baoq huiq garkawv maqja jircoer-a. Teumirnae tserbymr tiqbymr-euq garkawv nga taq ngeur nar, dawqtawvluf laer maqja shaw jir nya khawf, aqyuif nyir deuq-anr ircuf ja sawlar-euq ma lawq. Khoerlof durni, haeq ya aer keuvle nar nymq-mr byacaevni aerdov ma. Khoerghaq heughaq laer nawr lafnoer maqtoeq-aer lawq. Mirnanq nan jir taiq meuq paw jawr-eu aryuif tiq ghaq 20 baf dawv-anr laf-euq mae arlawq nga jawr-a. 20 baf dawv-anr laf-euq khoer tsawrcaq taqcawv laer aer-a. Heugar Facebook jir taqcawv nya laer aer-eu mae arlawq. Nuima dawrcoeni shawrjaevni Miqyaer-anr damq-eu deuq-aq, aqyawf khoer damq nga laer maqbi mawr mawf-a. Miqyaer mawr nar ghaqma laer jan-a. Heudeuq-aq nuima dawrcoeni bif-eu damq deuq. Tiqdeuq-aq nar nga taq laer ngeur nar, 100 bif-eu maqkaq, 500 bif-eu maqkaq, 100 taef-aer bif khawf aqcawq bimawr mawf-eu nuima anr laer jawr-eu mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur garkawv heukawv maeqtaq, aqcawq-anr bisiq nya-eu, aqcawq-anr bimawr-eu nuima, bimawr mawf-eu nuima heu nae taqdamq laer aertaq. Heu nae damq nar nawmaf Aqda Miqyaer jawrgar guiqlanq maqza nya laer. Uqshoe aer lof-aer taiq meuq paw jawr-eu aqyuif nyir deuq, taiq meuq-anr jeqhaq meuq doe, jeqhaq meuq laev doe, ghawqnyoer anq jaq-eu pyur jav-eu tsawrhaq maqngeur-a de. Lawrbawq ceuv ceuv-eu jaq-eu, ghawqnyoer anq anq-anr jaq-eu deuq nae biflaf-euq jaqluf ma de. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Guiqlanq huiqmya bifnaeq damqnaeq laf-eu ghaq navluf khawf guiqlanq huiqdui dui mya. Aqcawq lof-aer pyur armuir, pyur arsae za-eu maqngeur khawf, shawrjaev ghae ghawqnyoer anq-euq gar nae, lawrbawq ceuv-awr ghaqmanr manr-euq gar nae dovlar-euq pyur nae bifnaeq damqnaeq laf-euq baqdanae guiqlanq zawr huiq nya. Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi-aq myaq duidui mae. Aqjeq mirnae ngar khoer-aer nga ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur Kali laqkhaq caer guiqlanq dawq gar mr ngae, miqcoeq miqma nyiq byav taef-aer damq khawf, aqcawq nae damq myavmaqtser myaq nga laer, miqcoeq miqma nae damq-euq myaqdzaeq nga laer, Sanqpaq Yeqsur aqtiq pyur-euq mae. Khoerlof durni nuima shawrjaev ni yawqha ghaenya-eu artiv-anr nae bifnaeq damqnaeq laer aer-eu heujeq-aq, Miqyaer-euq maeqshi nuikhanr shir-eu damqnaeq lawrnaeq-eu tiq pyeuf mae. Teumirnae gaq-euq nyir deuq naeq-aer heulof-aer dawqcawq puq lafkhoer ngaeqshaq shaq mawf mya. Maqngaeq byan nya-euq khawf, maqngaeq kuv nya-euq khawf, uqshoe aer lof-aer aqkar Miqyaer guiqlanq biflaf-awr nae sheuqghae naeqlaf nar, Miqyaer guiqlanq bifnaeq-a nar, tserbymr tiqbymr-euq garkawv teu yawmuiq paq-aer bofdov-awr nae, sheuqghaq par dmq jir janrnya ni, noeqmawr lar mya arlawq. Sanqbof bofdav naeqlaf laer khawf aer-eu mirnae noeqmawr lar mya arlawq. Sanqbof par dmq janr dov shaw nar, tiqdmq janr dov ghaq nar lavmyaq-awr nae birkhawq nar-aq mae arlawq. Maqshaq arlawq. Aerkhawf tiqdmq janr dov gharduq aryamq gar ler-eu mae arlawq. Teumirnae gaq-eu nyir deuq-or, yawqghaq navluf aqduimaf Kalizaq deuq-aq tiqghaq tirghaq guiqlanq sharcaw-eu aer-eu heu-aq aqduimaf Kalizaq-euq gar mae arlawq. Pawrluv heulof-aer aertaq, aqyuif nyir deuq-or laer, Miqyaer gar mr zaqdeuq gharduq jir guiqlanq sharcaw, ngaq gharduq-ir guiqlanq sharcaw laer, Kalizaq deuq gharduq-ir guiqlanq sharcaw laer heulof-aer aer-eu mae arlawq. Teumirnae aqmyanluf aqduimaf tiqghaq tirghaq laqkhaq caer caer-aer, tiqghaq tirghaq guiqlanq sharcaw sharcaw-aer, tiqghaq tirghaq ghaq bif bif-aer, tiqghaq tirghaq dawqcawq puq puq-aer, ghoer lav ghoer caer, Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui-anr maqsheuq khof laf le khoerkeuvni, tiqghaq lof-aer lafcaf caf taeq-awr nae daef davlef kar beu laer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr dzawgeuf laer maqngeur khawf, tserbymr tiqbymr-anr garkawv maqaer, ja shaw-eu garkawv heugar naq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.